Bon tardi, bon tardi fanático di deporte tur. Danki pa den sintonia di Mi 94.7 Bos di Boneiru. Ki dia? Bo ta djabièrnè amo. Fin di siman a yega. Nos a parti luna di novèmber na dos. Awe ta diesinku kaba di novèmber. Nos falta diesinku dia mas tambe pa novèmber yama yo. Mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo tantu riba tereno lokal ku riba internashonal. Mi por kuminsá bisa bo ku nos tin di Bonerianse Volleyball Bond den nos studio i nos ta bai kombersando ku nan pa lokual ta trata logronan ku tin te na e momentunan aki pa lokual ta trata e direktiva di Bonerianse Volleyball Bond. Mas ku klaro nos tin pa bo tambe ku ayera e selekshon di Kòrsou a pèrdè na kas kontra Costa Rica ku skor di 2-1. Nos tin resultadonan pa bo tambe pa locual ta trata biliard cu ta tin ayer anochi den Complejo Deportivo George Nicolaas. E seleccion di Boneiru ta preparando pa nan compromiso contra Bahamas djadumingo awor na hermana isla Corsou. Nos tin un cantidad di informacion deportivo pa bo. Bon skit bon bay niun caminda paso taki tin deporte na 94.7. Sinta duru, sinta stret pasobra awe tanto deporte local. E deporte internacional ta waña pitin pam pum! Hesus, e bala ta den gol, den boli ken? Den boli Bahamas. Bala bala! I nos ta bek den seshon di deporte. Un apetito ta bai kome ora aki. Bon probecho pa bo ka kabi kome kaba mas ku klaro. Pa tur esnan ku ta den salud un kontribushon. I si bo a siña awe, pa bien bai bo lo bin tur kos bon awe bo fecha natal awe ku ta 15 kaba di november di aña 2019, faltando mas o menos un 46 dia mas o menos pa aña 2019 ya mayo y nos yama aña 2020 bon bini. Nos tin nos programa den nan di Bonerianse Volleyball Bond, nan cara ta tin un smile djaki di aya, mm, si, sobre bon resultadonan y cosnan positivo toch cu ta pasando. Pa e Bonerianse Volleyball Bond y mas cu claro ta esey ta pone cu tur hende ta contento mas cu claro. Un bon tardi señores, bon bini cerca nos den Deporte Mi 94.7. Danki pa e invitacion y nos ta contento di por ta den programa pasobra en berdad tin bon noticia cu nos por participa pa tur hende por sa kico ta pasando den Bonerianse Volleyball Bond. Ok, esey ta señor Saleh. Nos tin tambe Jose Luis Nicolas. Na tur hentenan di programa di Wating di Deporte un felis atardi, un felis weekend y Wating Feliciano tambe un felis weekend. Ok, y esun cu nos tin cu laga pa las cu tin e bon noticia pa nos ta Gisette Emers cu nos tin den studio tambe. Tur orientenan, bon tardi. Danki pa nos por ta presente awe Woti Feliciano. Nos ta contento di por t'ey y trece tur e bon noticianan cu tin pa Boneiru. Ok. Pa nos recapitula, nos a cuminsa aña cu nos campeonato di volleyball, despues nos a bira man, nos a bini cu e parti di e beach volleyball Boneiru cu ta algo cu te nan ta papia riba dje con bon organisa e tabata ta. Conta nos algo di pa locual ta trata e feedbacknan cu ta tin despues, e tur e bon noticianan cu tin despues con e beach volleyball a bay na Boneiru. Bon, di mi parti mi por bisa cu Mi mes no tabata tei pa motibunan ku mi mester tabata den estranheria pa tratamentu di salú i di mi kasá, pero mi ta tin dos hende ku ta sumamente aktivo den nos organisashon, ta señora Gisette ku ta visepresidente di e organisashon tambe i no mas tambe nos amigo José Luis Nicolaas ku ta direktor tékniko di e organisashon. I nan tin tur e detayenan mas mihó ku ami. Mi ta kontentu ku nos por a tene na Boneiru. El a halsa nòmber di Boneiru bai haltu haltu ku ne atrobe. Meskos ku a pasa ku nan tambe ku nan a kaba un reunion na Jamaica, na Jamaica, i pa nos sorpresa Boneiru bai haltu haltu atrobe a skohe Gisette Emer komo segundo sekretario. Vicepresidente, sorry, segundo vicepresidente di organisacion Casova, cu ta para pa Caribbean Zonal Softball Association. Volleyball. Volleyball Association, sorry. Asina ta cu tin hopi bon noticia pa Boneiru. Boneiru su nomber bai alto alto. Nos ta spera di sigui e mesun rumbo. Mañan cu Dios ke nos ta cuminsa cu campeonato pa cosnan sigui lora bai. Ok. Nos tende tòg e bon notisianan aki awe. Señor Salam nos ta un karta tambe ta bon pa nos amplia un tiki riba e karta tambe. Sí, nos ta keda masha honrá ku gobièrnu di Boneiru a rekonosé Boneireaans Voetbalbond komo e organisashon di vòlibòl no solamente lokal pero tambe internashonal. Ok, si esaki ta nifiká pa e federashon di vòlibòl di Boneiru? E ta nifiká ku nos tin garantia ku nos kosnan ta bon na òrdu, pasobra nos ta duna kuenta i rason Pa tur kos ku nos ta traha den tur añanan ku nos ta den e bestuur ta na e fushon. Ok. Mirando e bon reakshon ku ta tin di e beach volleyball nos ta spera den e añanan binidero ku Bonaire lo ripiti e e aktividat aki na kas? Bon, tin hopi otro posibilidat, opshonnan ku bo por hasi Boneiru su nòmber band'é haltu atrobe. Pero ta depende di kon e desaroyonan ta bai i nos ta sigui traha den e direkshon positivo pa sigui krese. Sigur sigur. Esei ta e idea i e ta basá riba loke nos a prediká semper i pretendé di hasi, ku mi ta kere ku ta e prinsipionan ku tin den tur organisashon ta òrdu, disiplina, rèspèt, desensia, integridat. Perfecto. Pasobra ta asina ta haci el'e, pasobra si no, si bo no tin e principionan, niun organisacion no tin exito. Ok. Con ta cu e parti financiero? Parti financiero di nos ta salud, gobierno tin cen pa hinca den deporte n'e momentonan aki, con ta genera fondonan? Mi, nos a tin hopi gasto, nos a logra yega hopi leu cu tur nos cosnan. Importante ta cu nos tin tur cos bon nota y bon responsabilidad. Responsabilidad di tin nos papelnan na ordo esey ta no solamente door di nos sino aproba pa nos accountant tambe. Ok, sumamente importante. Ok. Bon, tin cos ainda cu nos tin cu haci pero nos ta bay poco poco y logra cu actividadnan cu nos tin pa nos cubri tur nos gastonan. Den liñanan general nos por bisa cu cosnan ta ganando satisfactoriamente. Satisfactoriamente sin fin. Masha masha bon mes. Perfecto. Ok. Nos tin José Luis Nicolas tambe. Sa cabeza di Jamaica. Sí, nos a caba di regresa for di e congreso di Casova. Manera presidente Saleh a bisa tocante di e locualnan cu nos tin den logronan y tambe locualnan cu a bin den e parti di Casova. Manera bo a bisa cu ta e parti di beach volleyball cu te hinda Ta manera un sumpina i un alegria pa tur esunnan ku ta den Kasova, pasobra pa prome lokual ka bin hopi bia dilanti den e Kasova na Jamaica ta Boneiru, un isla chikitu e den Kasova no esun mas chikitu si pasobra Aruba ta un tiki mas chikitu pero den publisidat den kantidat di hende nan riba dje ta un isla mas chikitu. Ku den Kasova i Norseka ku a logra dos lokual dos kos ku nan a trese tabata U 23 i e famoso beach volleyball ku tur hende ta papiando en bèrdat di dje te na Jamaica tur hende ta puntra nos kon boso por a hasié pa un isla anto ku éksito i presidente Maite Cristobal i Mushtaq a papia. A trese esaki dilanti den e kongreso i hopi hende ta bira keda wak nos, hey, isla Boneiru komportá ku hopi ta pensa den gastunan ku Boneiru lo a tombla un tiki riba dje pero nos a logr'é i esaki a duna nos e porta ku nos por a dal un stap mas paden. Pero esei mi ta laga mas lat pa Gisette bisti dje. I tambe ku mi por bisa kontentu dos aña tur logronan ku nos a hañando tal kual ku mi por trese dilanti ku e presidente ku no ta huntu ku nos mas tabatin e deseo di ta tin nan. Nos a logra i mi ta kere ku awor ki mi a keda huntu ku nos pa wak esaki pero. Tur lokual ku e ta tin deseo di dje ku ami ku ne tabata papia, mi ta weta e ta kristalisá i mi ta kere e ta hopi kontentu. I mi tin poko di bisa pasobra momentunan den Kasova, den e reunion di Kasova, mi a sinta para, mi a sinta un ratu ketu, mi gemoed ta yena ora ku mi a kaba tende ku Gisette ta esun ku ta bai drenta Kasova board, lokual ku e presidente. Ku no ta e mas a pidi. pa ai un dia Boneiru ta einan i nos a logr'é i danki na dje. Pasobra el a bringa duru, el a fight pa su bida i awe e frutanan ke ta tin a kristalisá. Nos ta ei pa deporte di vòlibòl na Boneiru. Ok. Kasova kuantu pais isla tin bou di dje? Kasova ta dieskuater pais. Ok. Ku ta den. I lamentablemente un so ku wor aki nan ta bezig kuné ku ta e parti di Surnam ku tin un par di kos pasobra nos ta kere ku ta Boneiru so tin eshonan. No ta bèrdat eshonan. Den tur hopi pais tin eshonan. Paisnan mas grandi ku nos ku bo no ta kere. Anto Boneiru, pa tur eshonan, Boneiru a logra. E pais grandinan ku tin e eshonan te ainda nan ta bringando. I esei den Kasova a bin komprondé ku sin bai weta Boneiru, Boneiru ta bon. Boneiru a saka kara i Boneiru a saka tur lokual nan keda por pone riba mesa pa nan a tuma e konfiansa den Boneiru ku awe nos ta den bord di Kasova. Ok. Kasova ta un entidat riba su mes òf e ta un hala di Norseka? Kasova ta un hala di Norseka i di FIB, Federashonnan Internashonal di Vòlibòl. Pero tin kuater mas. Tin Kafenòl tambe i eseinan tur ta kai bou di Norseka. E ka nos ta kuater bou di Norseka i Norseka ta kai huntu ku FIB, FIB, mi bisa. Ok. Ki impakto esaki tin na mester por ehèmpel na un momento di tuma un desishon e parti di Norseka? Desishonnan ku por tuma di Norseka tin ora ya mi dis ku un voorbeeld riba un di e paisnan ku Norseka a tuma un desishon pero e desishon tin ku bai seka Kasova. Ok. I ei seka sorry Kasova a tuma desishon e esei tin ku bai seka Norseka. Seka, perdon. Ku Norseka ta e parti ku nos ta kai bou di dje huntu ku Kasova. Anto djei e ta pasa pa FIB. I desishonnan ku por tuma ta tin ora ta desishonnan grandi ku por kai. Ok. Pero esei ta ta p'esei bia pasá nos ta tin presidente di Norseka i Kasova na Boneiru pa a media meimei di e problemanan, ami ta bisa e issuenan ku tabata tin. I si e issue no por a klarifiká n'e momentonan ei nos por a wòrdu haña, nos por a haña nos den problemanan grandi motibu di Kasova ta kue aanpak e problema i despues Norseka ta bai tuma e over. Anto einanan nos no tabata ke yega aun mas leu di esei. I mi ta kontentu ku nos no a yega i mi ta kontentu ku lokual ku nan a media i awor aki nos por bisa Boneiru su bandera ta den laira ku Kasova tambe ta wòrdu representá awor aki na Boneiru. Aña 2019 ta kabando, kiko ta e mira pa aña 2020 pa lokual ta nos kampionato di vòlibòl i tambe pa lokual ta trata e parti di kompromisonan ku nos por tin internashonalmente? Di parti, mi ta kuminsá e parti kampionato di 2019 pa 2020, djasabra ki nos ta kuminsá ku e kampionato ku nos tin semper, mi ta bisa nos tin e federashon i nos tin e parti komersial. I e federashon nos tin aktualmente awor aki di damas nos tin tres ekipo i kabayero tambe nos tin tres ekipo. Di komersial mi tin dies ekipo ku mi mester hasi e aña aki den pool pa sinku sinku sino nos no ta kaba pa den oktober ni pa novèmber. Esei mester parti den pool pa asina ku pa maart nos por kaba pa nos kuminsá kana riba e permisonan ku nos tin ku federashonnan internashonal tambe. Ok. Kon ta entusiasmo pa e kampionato nobo? Mi por bisa wòrdu haltu. E ta ègt haltu. Tin kon pasobra awor aki tur kaminda ku mi kana mi tende, hey, tal tim a lanta pa boso, tal tim a lanta pa esei. E tim aki a lanta pasobra nan ke weta un kambio den e parti di weganan. Mi ta kontentu. So bo tende esei pa tur lokual ta tin, bo ta bisa, hey, Folly a kuminsá ku e su desaroyo. El a kuminsá for di skol awor aki, asta tin weganan di skol. Despues tin esun di bofobo, anto mi ta bisa Folly a kue su pia te kaminda. ku nos ke weta e kuminsá kana bèk. I ta kontentu ku pa djasabra aki nos por kuminsá ku dos wega, de dis duna e wek djasabra ku ta e maestronan di skol kontra Bopec i esun ku ta bai sera e anochi ku ta Deportivo kontra Challenger ku ta bèk den kampionato i mi ta gradisí ku nan ta bèk den e kampionato Challenger Galaxia. Ok, perfecto. Danki. Nos tin Gisette Emers tambe hunto cu nos. Un pabien. Un pabien aki. Danki. Ke parti caminda cu bo a wordo scogi como e vicepresidente, segundo vicepresidente di Casova. Con a bay? Con con e cos a bay? Conta nos precies con e cos a bay. Men di fe dia bo stan yega Jamaica, ta tin cos den pipeline caba of ta di repente bo ta tende cu bo ta den. Conta nos con e cos a bay. E tabata den pipeline pasobra nos mester a tur e paisnan tabata tin e posibilidat pa postulá nan mes. Anto ku e weekend ei lo tabata un weekend di elekshon. Anto durante e elekshon tabata tin puntonan ku a bini na dilanti ku ta seis pais a postulá nan mes pa e posishonnan di board. Tabata tin dos kandidato pa presidente pa presidente. Cual tabata Mushtaq, Mushtaq Mohamed y señora Lucille Hobson. E dosnan a bay pa e parti di presidente. Mushtaq a wordo elegi, reelegi pa e posicion di presidente di Casova. Anto di e seis paisnan tabata tin posicion pa e miembronan di. Board, no, shete pais, shete pais a postulá nan mes, anto tabata tin seis funshon, anto di den e seis funshonnan nos a kai aden. Ok, bo bisa, bo bisa segundo vicepresidente, bo ken, bo, bo kon bo standing ta òf kon bo parti ta den e direktiva? Den e direktiva. Bo ta haña Mustak na kabes? No, bo ta haña ku e, e, e presidente. Automatic e pre bo tin e presidente, e first vice president, e second vice president. E prome e presidente ku e first vice president automaticamente ta haña un un posishon den den Norceca. Anto mirando e dieskuater paisnan ku bo mester tin e angulo pa por representá Kasova na diferente okashon si dado kaso Mushak no por tei e first vice president a ta Kennedy Kennedy McGowan ku ta representante di Cayman Island anto e ta representá Mushtaq den laat mi bisa si Mushtaq no tei anto ami ta keda nos dos ta kai second di di Mushtaq den e volgorde ku Kennedy ta bai despues ami ta bai anto si Kennedy bai pa Mushtaq ami ta vervang Kennedy na moda ku semper tin un reemplaso den di den tres persona ku un hende lo por para komo representante na kabes di Kasova. Ok. Bo a wòrdu elegí a base di votashon? Sí. Aba e elekshon en prinsipio pa e paisnan ku a bai, nos seis pais a keda elegí. Anto den e board meeting paso e presidente ta wòrdu elegí. Anto e presidente huntu ku e sobrá miembronan ku a wòrdu postulá, ku den e kaso aki di e shetenan seis a bai aden, huntu ku e board kompleto eri ta wòrdu e posishonnan ta wòrdu repartí. Anto den e repartishon ei Boneiru a wòrdu skohe pa tin e representashon di e segundo vice president. Ya. Nan konosé bo kon? Bo a kore un kampaña chikito entre nan? No. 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 Nan konosé bon bon. Nan konosé bo bon. E ta e ta coordinador general di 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 nos bestuur akinan. Sí. Anto door di esei naturalmente tur hende ta mira e nomber na hopi bia por tanto mira te hasta e caranan. Sí. Si si bo ta bo tin e sistemanan mas moderno pa pa comunica cune anto e momento ei e ta bira personal. Sí sí sí. Pa mira e djaleu e ta bira mas djaseca bo comprende. Ya ya ya. Locual cu ta un rol hopi grandi ta e desaroyo di e paisnan. Anto hoe dan ook, un di e palabranan ku pa nos tabata hopi, ku a yena e gemoed hopi na Jamaica ta ta, ora ku Cristobal Marte, presidente di Kaso di Norceca ta bisa, e pais di mas chikitu, Mushtaq, koregi mi si mi ta robes, pero esun mas chikitu, ku e poblashon di mas chikitu a destaká, den e sentido ku. Den e dieskuater paisnan di Casova, Boneiru a hasi a host un Norseca event. Anto e stimulo lokual ku nan a prim tabata commitment di tur e paisnan den e momento ei den e kongreso ei. Mi ke commitment persoonlijk, mi ke commitment den e kaso aki, Raimundo mi ke bo commitment pa Norseca Beach next year. Jose Luis mi ke bo commitment pa Norseca Beach next year. Si Boneiru por, hey, come up. Commit cu mi cu bosnan lo por haciele. Anto e pida ey a tambe ta ta a hunga un rol den e reparticion reparticion di e tareanan cu Mushtaq tambe ta bisa hey, locual cu bosnan a bin ta laga mira e den e ultimo dos añanan, so ta dos aña so nos tin cu mi ta kere cu bosnan Casova lo por. Hasi mas di lokual el a bin ta hasi, anto eri mi ke bosnan banda di mi, pa nos por logra hopi. Anto e kombinashon di e e e bestuur huntu ku ya nos a wòrdu elegí pa pa forma e bestuur, anto e repartishon a bai na base kon nos por bai repartí e tareanan tambe dusdanig ku pa nos por sigui krese komo bestuur di Casova. Paso e bedoeling ta pa nos destaká tòg den e e den region. Anto nos ke hasi tur lokual ku ta posibel. Anto bo tin e kuater e kuater organisashonnan ku ta kai bou di Norseca. Anto ya Casova sin ku bringa pa nos parti nos ta kai bou di Casova anto nos tin ku bai wak pa nos krese den e kuater añanan benidero zowel ku den e dieskuater paisnan. Pasobra nos voorbeeld, voorbeeld doet volgen, lokual nos ta bin ta papia semper. Anto, komo Boneiru ku nos ta bai ta kresiendo, si nos por duna nos aporte pa ku e otro paisnan, nos ta bai hasi esaki ku tur forsa ku tin. Ok. Ki ta bo mira? Un dado momento, ok, bo ta den Casova i mira pa futuro pa ku e Casova i tambe esun pa Boneiru. Mirando ku nos a yega kinan na un kaminda, kaminda ku nos voleibolistanan hopi nan bira hende grandi. Ya, kon nos por rehovenesé e parti ei? Sigur voleibol na skol por rehovenesé i mas ekipo bo bin aseka. Ya, pasobra mayoria di hende ku ta hunga voleibol tur nan edat ta bai ariba. Ya, nan di vergrijzing. Lokual ku nos a kuminsá kuné, ku nos a primintí na yanüari tabata e schoolprogramma. Anto ku Juan Cartagena bini Boneiru pa inisiá esaki. Nos a kumins'é, nos a nos a bin pa ku e materialnan, pa tur skol tin nan materialnan ku nan por hasi esaki. Workshop a wòrdu duná na e dosentenan i pa pa e te lokual ku nos a bai hasi otro siman en samenwerking ku vakgroep di e vakgroep di di skol, esei ta tur e dosentenan di e skolnan di RK Schoolbestuur i openbare scholen huntu ku Indebon. Nos tres ta bai pone, nos ta bai tin un weganan eskolar otro siman. Djamars. Indebon, Indebon, kos a drechi ku Indebon? Bisa, bisa, ko. Kos ta basha ku kende ku Indebon. No, e kos no ta, la bisa, lokual ku semper nos ta bin ta bisa ta, nos ta para. Nos ta trahando na dje. Nos ta den temporada di pas. Sí, nos ta den temporada di pas. Nos ta trahando, paso semper nos ta bisa nos nos ta aki nana pa desaroyo. I ora ku no por, no por, nos ta traha nos kaminda i nos ta sigui ku e desaroyo. Nos no ta bai laga nos, nos no ta bai para ketu wegens un issue. Entonces esei mi ta kere nos a bin ta demostrá e ultimo añanan ku. A pesar di tur obstáculo cu tin, nos ta sigui traha. Anto, hunto cu esaki nos ta bin ta bisa tambe, si e portanan ta habrí, nos ta welen di sinta na mesa. Nos a sinta na mesa e ultimo dos simannan aki pa cu e desaroyo di e weganan escolar y esey a bay bon. Nos ta hopi contento pa cu esey tambe. Ku e palabrashonnan ta bai bon, nos nos tin e fe i e konfiansa ku esakinan lo sigui asina aki i por kristalisé kristalisá mas tantu pa futuro. Anto richa mars nos tin e weganan eskolar, esanan ta kuminsá. E weganan ta entre dos or pa kuator. Focussen tambe ta pa nos por haci esakinan na tempo. Grupo tres cu cuater lo tin competencia djamars, grupo cinco, seis tin competencia na djarason, grupo shete, ocho tin competencia djaweps. Anto di e weganan aki tur dia nos lo finalisa esakinan cu e ganador di scol, esunnan cu tin e puntuahenan mas alto ta bay sali cu. Komo ganador, e informashon mas amplio riba esaki lo bai sali den un. Komunikado, mi ta kere ku djaluna e lo bai sali, so nan ta rekapitulá tur esaki. Anto ku e weganan eskolar ta e intenshon pa nan sigui krese, anto pa esakinan nos lo bai tin komo bisa kopanan rotativo na moda ku por stimulá e skolnan pa sigui ku esaki. Huntu ku esaki di parti di federashon Nos ta stimulando e ekiponan, ami ta yam'el adoptashon, pasobra ta hopi mucha lo ta bai partisipá, tin dies dieskuater ekipo di grupo tres, kuater, dieskuater ekipo di grupo shete, ocho i diesun ekipo di grupo sinku, seis, anto Ta hopi mucha ki men di adoptashon, anto esaki ta e parti di e mira pa futuro, e muchanan ki ta nos futuro. Ekiponan a adoptá e muchanan ki den e sentido di ke ku segun reglamentario tur ekipo manera antes ta supos di tin e B-klasse, e youth, den e kaso aki bo ta bisa oke nan tin e U 23 nan pa yendo bou U 18, U 16 na moda ku por sigui krese. Anto eri bo ta haña ku e ekiponan aktual awe tin tur e unan ku bo ta haña e doorloop pa ku e kresementu di vòlibòl na Boneiru. Mirando ku esaki ku mira pa nos ta preparando tambe pa diferente di youth beach volley, kompetensia olímpiko pa beach volley na Dakar na 2022 ku nos a kuminsá ku e preparashonnan pa aki pa esaki tambe, youth Casova. Ku Aruba a bin ta hasi e aña pasá, esaki ta bai sigui, anto nos a kuminsá prepará pa nos nos yutnan tambe, pa nan tambe kuminsá praktiká. Un di nan a un di e U 23 nan a hunga den e weganan di Norseca Beach. Ke men di tin hopi planifikashonnan pa ku esaki ku nos ta nos ta hañando portanan ta habriendo tambe ku si nos no por no tin e posibilidatnan na Boneiru ku tin un par di porta a habri tambe ku nos lo por prepará nos hungadónan den e kaso di beach anto den indoor tambe esaki lo bai ta ku nos lo por manda nan pa un trainingscamp na Santo Domingo òf Aruba Aruba pa beach pero Santo Domingo pa beach indoor. Ku nan por haña e oportunidat di tin un trainingscamp, pero esaki ta in overleg ku ku mayornan i skol pa wak ki ora por hasi uso di e posibilidatnan aki, naturalmente e parti finansiero. Ok, konta ku kader, hende ku tin e know how di por yuda, pasobra si bo bisa mi tin tantu mucha asina mester tin kadernan tambe kla pa por yuda pa nan por sigui bai. Si, aktualmente nos ta bezig ku e parti eskolar di e vakgroep, Ku esaki ta bai nan ta guia e muchanan na skol, nan haña workshopnan di Juan Cartagena. Anto pa futuro sigui ku esaki, anto den e kaso di adoptashon di ekiponan pa wak di despues di skol kon pa nan wòrdu opgevangen pa nos por sigui ku esaki. Kende e e omvang ta dependiente di bijvoorbeeld nos nos mes komo bijvoorbeeld no por adoptá tur e muchanan, nos por hasi workshop ku clinics, anto nos ta simulá e ekiponan pa nan por. Sigui guia e muchanan. Anto Juan Cartagena of nos ta bezig tambe pa nos haña Juan Cartagena un bia mas. Nos por hasi apel dos dos bia, dos bia tres luna, ku e por bin sigui sigui yuda den e desaroyo i train the train the trainers, train the coaches pa asina por por tin e un breder kader pa por begeleid e muchanan pa nan pa nan kresementu. O tin un parti tambe interesante, e parti di infrastruktura. Pasobra ta yega momento ku nos tin ku buska un sporthal pa pa volleyball mes. Pasobra si bo tin un programa asina amplio, bo por keda pendiente di di un kantidat di otro deporte ku ta hasi uso di di sporthal eksistente. Bo komprende? E ora ei pa nos ta mas. Pa futuro anto ta mas interesante si bo tin bo propio facilidadnan caminda cu pasobra e punto di hubentud ta sumamente importante. Pasobra nos tur, ami mes a cuminsa un volleyball, na school mi a cuminsa un volleyball. Mi a siña na Corsou, bin Boneiru cuminsa cune 62 aña pasa pero y y ta pesey e interes ta ahi te ainda pasobra bo a sali den dje, bo a custuma cune. Anto ora un un petishon nobo òf un laga bisa un apelashon nobo bin riba bo, bo pruba yuda pon'é bèk riba pia i ta interesante pa pon'é bèk den tal manera ke ta sigui bai tambe bon. E preparashon ku nos a kaba splika awor ei, kisas ta siña perfektamente bon, ta. Prepará pa futuro. Den tur sentido. Pa hóben, pa infrastruktura, pa pa kader, manera bo a splika bo mes, diferente di e kos ei nos tin betraha riba nan. Perfecto. Ok. Si. Di esaki tambe mi kier pa tur e mayornan, lokual ku hesé a trese dilanti, kòrda ku nos tin e hubentutnan, e hubentut tur e mayornan ku por yega tambe e dia ei bin apoyá bo yunan pasobra sosten di un mayor ta e balor di e mucha pa futuro. Si un mayor no sostené su yu, ta meskos ku nos ta bisa, un kuminda sin karni, bo ta kome bashí. Ok. Ki dia fecha nan ta? E ta diesnuebe, binti ku bintiunu di e luna aki, dos or pa kuator na Sportzaal. Kere mas detaya, mas detayo, e partnernan huntu ku Bovobo ku ta Indebon i e skolbestuur di skol Katolik Skol lo trese mas detaye di esei. I un premisa nos tin, lokual ku Raimundo bisa mi ku un sala pa fòli a yega tempu pa nos pens'é, pasobra mi tin nos tin un permiso pero mi ta wak Giselle su kara e ta lo ta usa dede no laga esei pa mi, mi ta lag'é p'e, pero nos tin un sorpresa ku a kaba yega Boneiru i esei mi ta lag'é pa Giselle pasobra e ta e persona huntu ku mi huntu ku Raimundo ku mi ku e direktiva ka bringa pa e deporte i ta mi ta laga e hasié pasobra te ta esun ku por duna dor di Norseka Kasofa tambe lokual ku nos a E ta e koordinadora general di tur e kos aki. Ok, un pregunta den chikitu pa bo Giselle. Normal bo ta kai bai FIFA, e Federashon di Futbòl Internashonal, si bo ta pensa entra na un stadion òf nan ta finansiá òf nan ta yuda pa bo pa bo yega na e fasilidat. Den e parti di vòlibòl e ta e ta struktura ta mesun kos òf ta bo mes tin ku bai tur hende ta riba nan mes? Yeah. Eigenlijk ku mester bini un zona di deporte pa Boneiru. Ok. Na mi opinion bo mester bini un zona di deporte kaminda tur deporte ta konsentrá. Anto e e lugá mas ideal te awor aki pa pa den pensamentu ta, por ehèmpel si bo ponele na Subi Blanco. Pasobra bo tin Rincon mas pegá, bo tin playa mas pegá, e ora di playa ku Rincon ta uni ku otro den tur deporte. E e ta posibel. Pero ta keda sentral. Si, bo e ta posibel pasobra ora bon na Hulanda bo tin KNVB ku ta di futbòl, bo tin bo tin Nevobo ku ta di vòlibòl, bo tin un kantidat di deporte ku bo por papia ku nan i papia te asta ku hendenan ku tin e fondonan pa yuda pone e kos aki nan. Pa bo traha proyekto. Klaru, anto esei ta bira un un parti di atrakshon pa Boneiru su turismo tambe. Ya. Pasobra ora tin wega, anto e e e oudersnan, e mayornan tambe ke bin mira volleyball di nan yunan. Ta avion mester tin pa trese nan e luga pa nan keda. Sigur. Ok. Dus mi ta kere nos tin ku kuminsa pensa den futuro, pero un manera mas konkreto i i haña disponibilidat, sosten pa e tipo di pensamentonan aki bira realidat. Ya, no keda trese turismo so di diving, di buseo. Claro, e ta e ta un un turismo di deporte. Ya. Meskos bo tin turismo di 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 tur sorti kos. Windsurf, etcetera. Como ne? Tur Pahara. Ok. Awel. No, e diferencia entre FIFA. FIFA ta ta en berdad locual como a bin comprende so nos tin best wel bon comunicacion cu e federacion of tenminste e presidente di federacion di futbol cu depende di e acohida y e locual e commitment nan cu nan tin cu nan lo por traha un un stadion FIFA. Den e caso di FIVB Norceca. Nan ta push hopi den e desaroyo. Anto pa cual pa e parti di localidad cu facilidad kesey nan, nan no ta haciele mas. Tabata den pasado pero nan ta nan a duna di conoce cu e importancia ta pa e desaroyo, anto pone cierto responsabilidadnan entre otro riba e federacionnan of e paisnan pa cu e tipo nan ey pa cu paso den pasado locual nan ka pasa anto. Kosnan ku por a bai robes ku e invershon ta bai pèrdí. Anto eri nan ta hasi esei ta bira algu di responsabilidat lokal, anto nan lo bai yuda den e desaroyo, den e fasilidat di entrenadornan, fasilidatnan di ku material pa ku e desaroyo di esei. Anto eri den e kaso aki un sporthal nan lo no por yuda kuné. Ok. E bon notisia ku Jody. E bon notisia, volviendo riba e parti di e sport na lokalidat, nos ta bisa ku material si nan nan ta manda nan 100%. Nos a priminti e aña pasá ku hopi lucha, ku tur kos ku nos a pasa den, pero awemente mi a haña e bevestiging di Don Andres ku e sportcourt ku tantu nos a papia di dje a yega Boneiru. Awor aki ta un kwestie van inklaren, anto era nos por sa kele lamentablemente ta tin manera ya nos no mi kier sa nos tin un afinidat pa ku challenges ku e mester a yega Boneiru e mester tabata na Boneiru siman pasá pa nos por a sa kele Djarason of djaweps pa nos por a mont'é lero nos lo tabata tin e sportcourt aki montá pa nos por a hasi inauguracion mañan pero el a yega awe meinta anto e no ta halbar pa nos por sak'é awe pa nos por a present'é esaki e weekend aki pero ku mira riba otro siman mi nos ta por sak'é pas djaluna djamars anto ku nos lo por hasi inauguracion di e court aki e court ta un. Mi ta bisa di se splika kon wat ku e ta ta e sistema ta un veld ku nos tur ta wita na televishon kaminda ku nan ta monta manera un pùzel e ta internashonal anto esei a yega Boneiru ku nos ta bai mont'é na weganan internashonal tambe i nos weganan pa e muchanan tambe siña kon ta hunga riba e hasi e wave vòli riba e kort aki. E ta internashonal ku ta bis'é mi ta bisa ku nos mester di un sala ku nos por mont'é lag'é keda. Pasobra kada bes ku nos bai sportshaal nos tin ku mont'é i kit'é. Ok. Anto Awor bo tin un kamin pa keda Sí, permanente. permanente ku nos ta hasi nos wegan di vòlibòl i tambe wegan internashonal bin ya e ta montá ku nos no tin problema kuné. Pero lamentablemente kada bes ku nos bai seka na kompleho deportivo Nos tin ku lo kit'é, mont'é, kita, monta. Anto kos ku ta kita rápido òf e ta tuma su tempu? Pa bo bisa pa den un ora i mei pa bo mont'é bo mester sigur un shete hende. Minimal ocho persona. Ocho hende. Pa bo mont'é i pa kit'é. Pero kontentu ku nos tin'é na Boneiru i nos por prueba ku nos. A hañ'é sobre awe e mail a drenta. Por promé bia ta. Por promé bia. Nos tin algo así. Desaroyo di foli t'ei i nos tin ku ban konhuntamente baha kabes i sigui pa dilanti. Stimul'é, si. Ok. Nos ora bai praktikamente. Bo ta bisa algo Giselle? Sí, e sportcourt aki ta ta habri mas e kamindanan den e kaso di e weganan internashonal, pasobra ta un professional court, anto ku ta hasi e desaroyo hopi mas amplio den e sentido ku una bes ku nos kuminsá ku e trainingnan di selekshon ku lo por hasi entrenamientonan pa selekshon selekshon pa nan kuminsá kustumá Riba e kortnan nan unda e weganan lo bai tuma lugá ora ku nos bai weganan internashonal. So nan tin kustumber tambe ku por fasilitá bijvoorbeeld entre otro e diving, e e kon pa nan move riba e esakinan pa e kustumber tambe. Esaki nan siña gratuitamente òf nos tin ku pay? No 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 esaki ta e parti di desaroyo ku mirando kon e pais ta ta bezig ta desaroyando ku nos ta bini na remarke pa haña un sportcourt. Ya. Ora sportcourt bini esnan ki for algu material, tin ku paga invodat? Punto pa punto, ta algu ku bai pa desaroyo to. Sí. Resientemente nos a bin a komprondé ku parti di e desaroyo si tin un klausula spesial pa esaki, si ta algu mandá pa e moederorganisatie, anto ku si nos tin entre otro si nos ta bon registrá, nos papelnan tur ta na òrdu, ku tin tur kos ku ta bisa esaki ta nos moederorganisatie, anto nan ta manda e ekiponan aki. Sec pa desaroyo di e pais ku nan por drenta vrij di belasting. Esei ta e klausula ku ta bisa bo mester ta bon registrá, bo papelnan ta na òrdu i mester ta moederorganisatie ku e kos aki ta wòrdu mandá sec pa desaroyo di e deporte ku e organisashon ta para p'e. Bo por haña dispensashon. Bo por haña dispensashon. Perfecto. E transport so, pero den e kaso aki tambe e moederorganisatie a bisa ta desaroyo di e pais, nan ta kubri e gastunan te na e. Porta di Boneiru. Ok. Bon, nos ora bai. Nos ora bai. Mi ta contento di mira bo sta den studio. Mi ta mira, mi ta contento di mira cu tin desaroyo, cosnan nobo ke men di un dado momento. Volleyball ta moviendo den pasonan bon y kico mas nos por ke. Contento cu nos tin un representante den Casova den momentonan aki y ya, ta den e organisacion cu ta e zona di nos aki nan y ta bon pa bo tin wende nan por por papia, por papia pa bo tambe. No, danki na bosonan di parti di señor piloto di Wanda tambe y di nos directiva, di dos acompañantenan. Ta un placer di por ta den programa y oyentenan pa boso atencion. Danki tambe y nos ta sigui haci nos esfuerzonan pa volleyball sigui crece. Danki y. Di mi banda tambe mi por bisa awatin danki, danki na boso ku Neyron Duvelciano a kabes ku nos por a keda papia den tur lokual a pasa pero E ta un adelanto con conhuntamente cu media mi ta kere tur cos por logro, tin un logro cune positivo. Y un cos cu por bisa Boneiru, hungadornan di volley cuminsa train, keda pendiente, otro aña bovobo lo tin cosnan y tin sorpresa pa boso. Esey so mi por bisa, mi no ta papia hopi, pasobra ora cu nos papia hopi sin haci, hopi ta bisa, pero nos ta papia tiki y haci hopi. Ok. Mi kier a yama danki na tur tur y corda djasabra mañan campeonato ta cuminsa pa bini uno bini tur diesocho seis ora y mei nos ta wara tur e equiponan shetor nos tin inauguracion mitad di ocho weganan ta cuminsa bin apoya bin wak prepara paso Folly ta creciendo, anto mi forma parti di dje, manera semper tur cu tabata forma parti dje, y esunnan cu no ta ta, esnan ta welcome. Nos tin hopi mucha den desaroyo y nos ta bay crece volleyball. Ok. Danki pa bin y nos spera bo sa na otro ocasion den otro entrevista cu Bonarianse Volleyball Bond. Quizá lo bo ta bay afo cu ora pa bisa mi mi carga bo maleta te na airport di Bonaire. Bon, nos ta bay cu un corte y nos ta bay aki e parti final di Deporte Mi 94.7. Ok, parti final di nos edicion di Deporte. Propaganda of nos por bai cu algo di deporte mas? Ya nos ora bai caba. Nos no por papia riba nada mas. Bon, nos no por papia riba nada mas. Orde di director, caminda cu nos a tuma basta di nos entrevista hunto cu e nan di Alianza Volleyball. Bon, tin desaroyo pero al be al nos tin cu bai cu nos casnan comercial. Carniceria Latino, pe carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, a desea bo un dushi weekend y no lubida, mañan cu Dios kier ta dia come galiña juicy juicy, liber di vet, liber di hormona y e ribsnan tambe, wow, mi boca ta core awa aki caba. Carniceria Latino. Alta Credit Services, nos hendenan di Gacha cu Wichi tambe desea bo un dushi weekend y un sa prepara pakete, nos ta cla pa hiba pakete rond Boneiru. E nan di Alta Cruz Services cu nan telefon shete na shete ochenta i ocho ochenta i nuebe cu gacha na cabes wichi den su banda nada por bay robes. E nan cu conoce practicamente tur hende aki na Boneiru. New World Supermarket cerca Long Chun Chang Seng ta esfera un dushi weekend cu ora pasa cerca nan dal un friu bo mester dal un friu si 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 hopi nan mester tanto bon friu Cerca nan di New World Supermarket loba Long. Ackerman Auto Supplies tambe un saludo pa tur nan trahadornan. Bastante hende ta traha na Ackerman Auto Supplies, no ta wega ruman. Riba 30 hende ta traha sigur na e kompania aki i ya, ta felisitá nan ku nan outonan Hyundai, Mitsubishi i tambe Ford. Nos yama un dushi weekend. Awe ta dominó, dise ku mi ta pasa dal mi wega di dominó. Mi ke haña sapato si, ora bon so sapato awor ke nan nan bisa mi sapato mi bisti december. Ke dominó ku ta skèr na Ackerman tur djabièrnè. JC Herrera. Ku nan Amstel, ku nan Heineken, ku nan Vitamal, ku nan Malta Amstel, ku nan Amstel Bright, ku nan Zulia, wow, JC Herrera ruman. Nan ta deseá bo un dushi weekend i bo mes sa, si bo ta stuur, no bebe i si bo ta bebe, no stuur. Di partinan di JC Herrera nan ta deseá bo un dushi weekend. I tambe Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, sparkplug, pa asina condenser, beren, pump jas, Napa ta keda Napa! Nan ta deseá bo un dushi weekend i bo mes sa, nan tin tire na stock. E men di si bo tin problema ku tayer, bateria, etcetera, puntias, yega serka nan. Ta mesora nan ta sòru pa bo koi kareta ta riba karetera bèk. Nan desea bo un dushi weekend pa nan Napa Auto Parts. Weima Boneiru tambe ku nan fèrf Valspar pa mesa e dianan aki ta bon dia pa nos hala kuashi poko. Si si mi ta buska Feliciano pa yuda mi pa subi trapi pa yuda mi fèrf mi kas. Feliciano ta bai un pia un pia ku no kaba awe no kaba mañan. Awèl Olbe Olbe ta bisa ku Weima tin e fèrf Valspar. Anto bra probechá, ya, probechá fèrf bo kas mester warda te ora dia ta seka tabata kore kabei gai pa bo buska fèrf, pa bo buska kuashi, he hende a dal bo palu nan bin tra, no no no, kuminsá fè awor bo ta kaba promé ku desèmber, ya, sigur sigur hende di Weima Bonaire ta warda bo bin buska bo fèrf Valspar, so pa Osi, dushi weekend pa tur hende di parti Osi di Weima. Special Security Services tambe bo mester sa, Benito Dersa kabes nada bo bai robes. Nan tambe deseá bo un dushi weekend, anto pero semper bai nan tei pa protekshon di bo negoshi, di bo kas, ya, di kalke kos di balor ku bo tin. Special Security Services e nan aki nan ta e spion, spion nan sa yama nan, spion, nan ta drumi, ya, den tur skina nan wowo nan tei pa wak esunnan ku ta pensa maldat. Well, Special Security Services nan deseá bo un dushi weekend. Loteria Spa Boreal caminda semper bay bo ta un ganador. Awe por bo suerte na Loteria Spa Boreal por ta awe bo ta dal Dani duro. Sa Dani ma dal bo aki mira ki dale na number si sa Dani me bo ta dal. Na number si dale ki ma gana do ko den cabe ki amo. Kiko kono sa ma gana do. Amo ta den cabe ta 3000 ta 6000 ma gana ki. Mi tia na tres cifra tambe. Ta kuater shi, ya, ta 6802 mi a kumpr'é no. Anto mi tin dos sifra tambe. E, e Dani ta bisa, para ke Dom? Mira ki kon bo kere, bo kere na chèk òf bo kere kèsh? Saba Dani Christian di ofisina di Loteria Pavo Real rònt Boneiru nan ta ansia bo un dushi wikènt pa bo suerte awe. Bo ta por drecha bo bo kuif. Bo por drecha bo kuif pa fin di aña. Pòmp stashon Rincon pa bo ten trankil Pòmp stashon Rincon, gasolin gasoil, kas telefòn, bòt di gas chikitu, Pòmp stashon Rincon, Feliciano no drumi. Kapia bou den studio. Ban serio si Feliciano. Anto Pòmp stashon Rincon mester Feliciano ta broma, poko dia el a bai Rincon, pòmp a sera, el di su kas el a hinke, el a gosa kòm. Pap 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 pap, bira ke el lo yega playa, el a yega, yena tanki yen yen. Bin ariba di dje, basha trankil. Pap sta shari kos. Bo yena tanki yen? Bo yena kompleto. A keda un krenchi. Pap sta shari kos. Pero ya ayer te ke e ta yena kompleto, pero a kore piwe pikòp kore kasa. Pap sta shari kos. Danki na Dani Christian pa e parti moderno ke el a pone ku bo por sigui pòmp despues ku e full service era, no? Ok, te ta Pump Station Rincon. Dushi weekend di parti di Pump Station Rincon. Fabrica di blokje Valentina, bo mesa, bo tin pensa di traha cura, bo tin pensa di lanta un apartamento chikito den cura y cas, bo tin pensa di drecha bo balcon bunita. Fabrica di blokje Valentina tin hopi cos nechi pa bo. No lubida cu nan ta bay cu vakantie. Esey mi a bisa tur hende. Ya, pa mañan Dios kier, hey, m'a bay fabrica di blokje Valentina nan a cera. Ki oki. Nan ta bay cu vakantie semper den december. Ke bani por fabor Kumpra bo blòkinan. Si bo no ta usa nan un benta nada, pone na inanan, Fábrika di Blòki Balentina tine pa bo. Ya? I no lubidá tambe ku nan deseá bo un dushi wikènt. Bo mester enjoy pasobra ku nos ta den rekta final di aña 2019 aki di parti di Fábrika di Blòki Balentina. Punta Blanco Chicken Farm ta e wende mas tierno, mas dushi di mundu. Tur nan ku bo ta kume na Punta Blanco Chicken Farm, di nan ke traha bolo, kesillo, etcetera, etcetera. Mester webu fresku pa e kosnan sali bon. Punta Blanco. Na fiaba un dushi weekend e nan tin di Punta Blanco Chicken Farm. Auto City BV cu nan Honda, Chevy, Suzuki tambe Isuzu. Nan tambe ta fiaba un dushi weekend. E nan di Auto City amo, hamba bo sa kita nechi e Honda City. Honda City na Auto City. Como ta e combinacion? Tur dos ta caba cu City. Nan ta yama un dushi weekend, Leandro Guardao bin wak modelnan 2020 na Auto City. Bonaire Builders BV, bo mester sa e cas e cas ta bon traha, pasobra e cas ta wordo traha dor di Bonaire Builders BV di Herbertje de Jong, su compania. Y nan tambe ta yama un dushi weekend, nan ta trahando e casnan rapido, mira kinan ta traha pa Herbertje de Jong, kinda si wega hermano, un palabra nan ta papia compadre. Kas nan a lanta no rápido manera djo rápido nan a lanta nan. Klaro, na kaminda bai Nieuw Amsterdam. Mi pasa wak nan. Por ta abo den de próksimo habitantenan di e bario ei i den de kasnan nobo nobo ku Bonaire Builders BV a konstruí. 701 63 58 na mi telefòn. Kwiter pa tur heavy equipment. Bo mester loader, bobcat, excavator, limpia tereno, koba beurtput, koba zinkput, ya. Tur, ya. Basha muraya bou, lanta nobo, tur. Nan tin mashin, nan tin mashin, nan tin truck, nan tin tur kos. Nan tin porta i bentana aluminium tambe. Kere mi, kui tear ta bas, ruman. Bas mes mes. I no lubida ku nan tambe fiaba un dushi weekend, nan tin un parkeerplaats amplio awor aki entre nan ku Tung Fong Store. Tung Fong Store tambe kaminda ku San Nicolas ta laga tur kos, ya. Asta si bo tin mester, por ehèmpel, bo mester kos pa bo kushiná kuné, e dianan aki mester kushiná ku sason. Yo le pongo sason, son son le pongo sason, mester pone sason. Si no, di aki kos nan mester smak ku un bon sason. Wèl, bo ta sasoná tur e karinan ku bo ta kome desèmber, ku tur e dianan aki, dor e sasonnan tremendo ku Tung Fong Store tin. Klaro, tin tayó, tin kòpi ku skòter, tin bestèk, para te kieton. Lugá e perfume mes, hes no lo e perfume, masha dushi mes, han. Tung Fong Store, desea bo dushi wikènt. I tambe Flamingo Communication di Bert Bergman tambe desea bo un dushi weekend. Bo mester nan stempelnan ku nan ta traha, nan banner, nan flyer, nan bon boeknan ku nan ta traha, no, nan visite kaartnan, mastrenan aki ta. Flamingo Communication, dushi weekend di parti nan tambe. I nos trea tambe desea bo un dushi weekend. Bo mester purba bo suerte na nos trea. Por ta bo strea ta alto awe bo ta dal nos strea duru. Mira ke tabata gana 30 40 mil dòler para kia ta bo dezember ta bai shipa un poloi kompadre. Bo so ta kana esei bo ta ke fata esei ta kia pasa ta kabe a toka no ta nunca el a gana. El a gana nos strea duru. Nos strea Ingrid ku Ruth tabata awe pero bo suerte awe. Dushi weekend di parti nos strea. Hai test Boneiru bo mester rotonde nan keda shipa un poloi ya nechi mes bunita Gerald Ellis. Ya e retondenan a keda. Ta ken drecha nan ta hay test. Mira ki bai asina ki bestuur kantoor tambe esta bunita bestuur kantoor a keda. Ay mi tata dushi. Bai bin bek wak e wak e parke Wilhelmina masha bunita mes hay test atrobe den kaya hay test. Hay test ya sa un dushi weekend bin kumpra tur bo kosnan pa bo instala bo kas y bo edifisio bo kantoor bo ofisina na hay test. Ya. I tambe Flamingo Party Rental pa stoel mesa pa i mesa tent shaving dish tayo bestel grill. Flamingo Party Rentals pa mesa pa tin fiesta Flamingo Party Rental ome sei stoel ku mesa pa i mesa tent shaving dish tayo bestel grill. Flamingo Party Rentals ta ei pa bo. Si abo un dushi weekend den Flamingo Party Rental i nan ta bisa bo semper bai nan ta na ordu. I Magazine Rey tambe ta desea bo un dushi weekend. Bo mesa no lubida riba nan marshe, nan marshe no shilea di Magazine Rey. Hahay, na entrada di Rincon ei. I Caribbean Laundry Services e paña ta bon labá, dor ku nan wòrdu labá dor di Caribbean Laundry Services. Sea e self service òf e full service, Caribbean Laundry Services ta un dushi weekend. Bin laba bo paña na bo mes òf laga nan laba bo paña nan pa bo. Malkriá bo en di Caribbean Laundry Services. I por ultimo kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro, pòwis, patu, gans, tur nan tin kuminda pa nan na kria bon. Ken? Galiña proma bira tambe nan tin kuminda pa nan na kria bon. Un ora bati, no hay tiempo para mas. Di parti nos tur ku a traha pa bo, Feliciano da Silva piloto, Traffic Control. Bo servidor Watty Cristobal Sandoval Emerenciana, Nochi Willem papiando dor di e programa. Ta desea bo felis atardi, dushi weekend, te djaluna, ku Dios su poder. Duike duike! Dengue, chikungunya y Zika. Bo tambe por.